Það var sannkallaða markaleikur þegar IBF tók á móti KA Þór á Hálfteinsvelli. Sandra María Jessen kom KA Þór yfir strax á 8. mínútu 0-1. Hún bætti síðan við öðru marki 0-2 20 mínútu búnar. Tiffany McCarthy var á ferðinni 8 mínútu síðar og staðan orðin 0-3. Kristín Erla Sigurlásdóttir minkaði muninn fyrir IBF og Olga Sefkoa bætti við marki 3-2. Ragnar Sara Magnúsdóttir jafnaði metin fyrir IBF í byrjun síðara hálfleiks 3-3. McCarthy kom KA Þór síðan yfir 3-4 flugeldasýning á Hásteinsvelli. Hanna Kalmæjar jafnaði metin fyrir IBF 4-4 og það var síðan Selma Björn Sigursveinsdóttir sem tryggði liðinu lýjanlegan 5-4 sigur. IBF í 5. sæti með 10 stig, KA Þór með 6 stig í því 8. Marcela Barbersits tryggði KR 1-0 sigur á Afturöldingu í nýlega slagnum en bæði lið með 3 stig á botni deildarinnar. Keflavík tók á móti Þrótti og þá voru gestirnir úr Laugardalnum sem skoruðu fyrsta markið, Murphy Agnew, 0-1. Eftir klukkutíma leik í Bítlabænum náði Dröfn Einarsdóttir að jafna metin fyrir Keflavík með kollspyrnu 1-1. Freyja Karin Þorvarðardóttir var hetja Þróttar þegar hún tryggði sigurinn að loka mínútum leiksins 2-1 og efsta sæti í deildinni eða 13 stig. Þetta svo góð til. Heiða Ragnheiði Viðarsdóttir kom stjörnunni í forustu 18. mínútu 1-0. Mírenda Nild jafnaði metið fyrir Selfoss í upphafi síðarhálfleiks 1-1. Stundarfjórðungi síðar svaraði Jasmín Erla Ingadóttir þegar hún kom stjörnunni yfir 2-1. Það var síðan Katrín Ásbjörnsdóttir sem skoraði þriðja og síðasta markið 2 mínútu fyrir leikslok 3-1. Selfoss í þriðja sæti með 11 stig, Stjarnan með 10 stig í því fjórða. Breiðablík hefur alltaf verið í toppbaráttunni og lítið því til fyrirstöðu að slík verði staðan í lok móts. En þessi byrjun á leiktíðinni með því slakasta sem sést hefur á Kópavogsvelli. Liðið tók á móti Val í stórleik 6. umferðarinnar í gær þar sem markalaust var í hálfleik. Síðari hálfleikurinn var 10 mínútna gamall þegar það dró til tíðinda. Arna Sif Ásgrímsdóttir skallaði boltann í netið eftir hornspyrnu Valskvenna. Gestirnir voru komnir í forystu og var staðan óbreytt þegar Blikastúlkur fiskuðu vítaspyrnu. Melina RS fór á punktin en Sandra Sigurðardóttir las þetta vel, fór í rétt horn og bjargaði stigunum fyrir Val sem fagnaði að lokum 1-0 sigri. Þriðja 1-0 tap Breiðabliks á leiktíðinni staðreynd situr liði núna í 6. sæti deildarinnar 6 stigum frá Val á toppnum.